Tá Samson ceann seo. Tá seo ag mhád Tá copi an glas. Tá má de bug an puppy agus gom fínach é as brandú asa. Céirde seo. Dús ce mai cean an tá? Tógann sé dosta ó do chud éadaí. Muta nar tá duna pancakes. Tá ná iarna leis. A tó sé písfáte cos é iarná. Oh! Na máta de trouser cean tá gur airna agus níú ná neannig go é so it's na haíanna le cupú de chuig agus Already? Already? Ba go fínach má de ort. Glána tú an fínach asta de brísínú de gentí. Sin. Tá tú nána úsa de wax off. Tape há íbach. Tin go is an go dain. So, what am I tá cuirad agus tá fina rollóige. Is Rollóir Líní é. Úsar tréach an clúb nó fianach a bhainte de chud éadaí. Tá siú fa? Salach. Hoop tussen roening kom nog aan. No. Ach, niet rasa.